kamwad, fer goute. Ombriani, satini, ti dal pouri, kotomili, fini enn minn bwi, tiana pouri, gato zinzli. Fer goute de mo kamwad, fer goute. Fer goute de mo kamwad, fer goute. Partou kote kot nou pase, nou pa kite. Fer goute. Ki pozision fami? Sa fer mwa enn gran plezir pou retrouv zot pou enn nouvo epizod de Fer Goute. Zisteman, kouma zot kapav trouve, mo'nn sorti dan sato Mon Plaisir ki trouv dan Zardin Botanik Pamplemousses. E la pou zordi, nou pou fer zot dekouver sa zoli vilaz ki apel Pamplemousses la. Fami, ki bizin fer? Be bizin vinn ansam avek mwa pou fer ki zafer? Be pou nou fer goute! Pou koumans lemision, mo pou fer zot dekouver enn dimoun, enn dimoun ki vreman spesial. Spesial kifer? Parski sa dimoun la, apar ki li enn marsan koko, li koz 20 lang. Donk, nou al ansam avek mwa, nou al dekouver misie Hussein, Mohamed Hussein. Nou fer zot dekouver so lar ki li konn koz 20 lang, e osi nou al gout enn kou, parski li enn marsan koko. Nou al ansam avek mwa fami, nou al dekouver misie Mohamed Hussein. Privet, kak dela? Хорошо. Хорошо. Vwala, mwa osi mo konn koz bann diferan lang, e la mo pe koz ris, mo fek demann misie Mohamed Hussein ki manier, eski li bien. Li dir mwa, хорошо, хорошо, savedir mo bien. E vwala, misie Hussein ki koz 20 lang, li enn marsan koko ki la depi plis ki 30 an. Exactement. Koz nou inpe, ki ou fer la pandan plis ki 30 an? E mwa, pandan 30 an, mo vann lanwa de koko, mo koz plizier lang. Donk, Me kouma ou'nn aprann sa bann lang la? Mo'nn aprann sa bann lang la avek tou bann klian ki vinn dan zardin, kouma bann Laris vinn dan zardin, mo dir li как дела, dir mwa хорошо, mo bien, e будь кокос, вкусный кокос, давай кокос, sa se Larisi. E an grek, mo dir καλημέρα, τι κάνεις, τι καλά, comment allez-vous, e καρύδα, πολύ καλό. E an grek, mo dir koko, καρύδα, πολύ καλό καρύδα. E an polone, mo dir dobry kokos, dobry kokos. E an sinwa, an zapone, mo dir 飲み物は coconut water. Ok. E apre, mo dir plizier lang koumsa ankor avek le klian. Ok. Me sa fer nou enn mari plezir parski enn Morisien ki konn koz 20 lang, e la ou pe koz sa bann lang la avek enn ezans extraordiner, ou bien alez pou koz sa bann lang la. Wi, dan mo bann lang, mwa, dan mo bann lang, mo bien alez dan mo bann lang. Ki lang ou pli kontan, hein? E mo pli kontan grek avek Larisi. Vre? Sa, la, grek avek Larisi. An alman, on dit, venez boire l'eau de coco, messieurs, dames. Möchten Sie bitte hier eine Saft-Kokosnuss mitnehmen? Schmeckt sehr lecker zum Trinken. Sa, se an soz. Savedir, misie Hussein inn dir, vinn bwar delo koko, me selman, li ase long, hein, pou alman. An alman, an alman. Donk, ou enn marsan koko depi la, ou laz, depi 30 an. Wi, 30 an, wi. Ou trouv levolision zardin Pamplemousses, wi, ou dan Pamplemousses pandan plis ki 30 an. Wi. E koz nou inpe, kouma ou trouv sa evolision la, hein? Me mo trouv zardin la, zour an zour, mem pli zoli ankor. Pli zoli ankor. Pli zoli ankor, zardin la, mem pli zoli ankor. E nou ena enn bonn gouvernans ki zer zardin la, me zot bien okip zardin la, zot bien antretenir zardin la, e zardin la res touzour so bote. Lemision Fer Goute, se osi enn emision dekouvert kiltirel e osi kiliner. E kouma zot pe kapav trouve, nou ena misie Mohamed Hussein ki pe koz 20 lang. Donk, li inportan pou nou pei, kan bann touris pe vinn dan Moris, li pe kapav kominike, li pe kapav promouvwar nou bote morisienn. E la, misie Mohamed Hussein, ou fer nou enn gran fierte kan ou koz sa bann lang la, wi, parski ou pe esey amenn lemond enn sel plas dan Pamplemousses. Exactement. Me nou koze, koze, labous inn sek, misie Hussein. Sa mo koup enn koko. Wi. La, mo pe koup li an sapone la. Vreman. Savedir pa bizin fer boukou dezord dan li. Zis kout tape, nou koko ouver, e ou bwar. Vreman. Bel stil. Sakenn so fason kouma koup enn koko. E mo trouve ou vreman alez parski ou pe trap enn kouto avek lame mem. Wi. Donk, pa esey fer li lakaz parski misie Hussein ena 30 an lexperyans ladan, hein. Dakor. E mo ti pe tann ou pe koze taler la, ou dir ki nou pe bwar pli bon delo koko ki existe. Ouais. Et en italien, on dit bene succo, meglio succo del mondo, ça veut dire, venez boire l'eau de coco, c'est la meilleure de l'eau du monde. Meglio succo del mondo en italiano. Bene succo di coco, meglio succo del mondo. Donk vwala, pou tou nou bann kamarad ki pe get nou andeor Moris, ke se swa Lafrans, Itali, Larisi, Lalmagn, Lasinn, Zapon, Ostrali, Kanada, Misie Hussein pe kominik dan enn lang ki zot tou pou konpran. E li pe dir, li pe dir. Et en chinois, on dit 你好, bonjour, et 椰子好, ça veut dire coco bon. 你好, 椰子好. Ça, c'est ça, en coco, on dit en chinois. Donk, seki li pe dir, li pe dir delo koko la siper bon. Voilà. Donk vwala, si zot pe pas dan Zardin Pamplemousse, pa ezite vinn rann enn ti vizit kot Misie Mohamed Hussein. Li pou akey zot avek plizier lang e zot pou dekouver enn bann koko ki mari serye. Delo koko li bon mem, li toultan, me selman avek dialog ki Misie Hussein mete, delo koko la vinn boukou pli bon. Et en français, on dit l'eau de coco, c'est la meilleure des altérants qu'on a au monde. Et ma parole vaut plus que l'or, même au-delà du platine. Vous, les touristes, vous consommez du Ricard, du pastis, du bourbon, du pinard. Et donc, l'eau de coco, il est là pour régler la guise à l'intérieur de votre corps. Ki ou pe dir? Top pa top. Ki ou pe dir, ou? Vwala. Se enn demonstrasion lingwistik. Donk, sa fer mwa enn gran plezir pou vinn kot ou, Misie Hussein. Mo espere ou kontign fer tou dimoun kontan avek sa lar ki ou ena. Wi. Parski vreman, sa fer mwa gran plezir pou vinn zwenn ou. E mo espere ou kontign gagn kouraz pou fer seki ou fer. E vinn goute, fami. Vinn la, vinn zwenn Misie Hussein e vinn gout so delo koko. Donk, mersi e orevwar, Misie Hussein. Au revoir. Apar bote exsepsionel ki nou ena dan sa vilaz la, sirtou so zardin, zoli zardin Pamplemousse, la nou pou al fer enn letour enn baz ki vreman popiler. Boukou dimoun inn rekomann nou sa plas la. Nou pou al fer enn letour dan Selvin Snack ki trouv lor Rout Rwayal Pamplemousse, li trouv zis vizavi zardin Pamplemousse. Donk fami, nou al ansam avek mwa pou vinn dekouver sa nouvo gou la. Nou ale. E la, mwa, mo pe koumans avek enn bon bol boulet. E an atandan, nou atann Misie Selvin pou vini pou explik nou ki ena isi. Mama, ki manier? Sa va? Bien? Sa va, bien, mersi. Letan pa gagne. Nou koumans avek enn bol boulet, wi. Ti mama nou minn pou vini. Misie Selvin, ki manier? Korek. Sa fer nou enn gran plezir pou vinn kot ou, parski nou gagn boukou rekomandasion si nou pe vinn dan Pamplemousse, vinn kot Selvin Snack. Ale, koz nou inpe lor Selvin Snack, konbien tan sa existe? Existe depi 2015. Ok. Wi. E ki bann spesialite ki zot fer isi? Nou ena spesialite, se minn bwi. Ok. Minn bwi laviann, ok, minn bwi ourit, lefwa mouton, poule zinzanm, krevet, ok, brinday. Ok. E nou ena boule, nou ena minn fri osi. Dakor. Donk nou ena diri kari, kari pwason, poule, laviann. Dakor. Wi. Me nou, kan nou bann telespektater dir nou, kan nou pe vinn dan Pamplemousse, vinn la, vinn pou minn bwi. Mo gagn linpresion ki zot ena enn gran variete kari isi. Enn gran variete kari. Si ou pa mind, mo kapav gout li. Wi, wi. Parski sinon, avek plezir. Wi. Non, boulet la osi nou pou manze la, hein. Me, Misie Selvin, dir nou. Wi, nou gagn boukou rekomandasion pou vinn la, parski nou ena enn gran variete kari. Savedir nou koumanse, nou ena minn bwi gro pwa. Minn bwi, kote veg, nou ena minn bwi gro pwa, Nou ena salad pomdamour. Wi. Nou ena sote bred. Nou ena sote teyokon. Sa kom veg. Veg. Ok. Veg. E la, non-veg, nou ena... Non-veg, nou ena poule, laviann, lefwa, ourit. Apre, nou ena diri kari osi. Diri kari. Efektivman, la, premie bouse ki mo avoye, ena enn gou exsepsionel, ena enn gou apar dan minn bwi la. Kouma toultan nou dir zot, minn bwi, sak plas li diferan. E zordi nou dan Pamplemousses, dan Snack Selven. Wi. Mo panse ou ena ou sekre, ou ena ou stil, ou ena ou fason. Wi, wi. Mo pa pe demann ou sekre la, me selman mo gagn linpresion ki ou prepar ou bann manze avek boukou lamour. Wi, boukou lamour. Parski nou resanti li ladan deza. Wi. E sinon, Misie Selven, ou pa tousel isi? Mo pa tousel, mo ena enn lekip, enn fami. Ok. Wi, mo ena mo madam, mo garson, mo tifi, mo bebe. Ok. Donk, li inportan pou nou gagn soutien lafami, pou nou fer enn, fer enn biznes fami. Exakteman. Koumsa nou kapav pas inpe letan osi, inpe letan ansam, avek lafami, wi, avek lafami. E biznes la pe roule. Pe roule. E la, seki mwa mo pli inpresione isi, se lavariete kari ki nou ena pou akonpagn enn minn bwi oubien diri kari. E li inportan pou kone ki ariv enn ler, tou fini isi. Tou fini, tou fini. Nou ouver bann soz la kouma li ete. E dir nou, apartir ki ler ki nou ouver? Nou ouver 10h30 le matin, wi, e nou ferme 4h. Ok. E normalman, zot ouver 7 lor 7 isi? Non, nou ouver lindi a samdi. Lindi, dimans enn ti repo. Dimans enn ti repo. Parski bann, pou bann materio, bann materio. Sinon, pou tou nou bann telespektater ki pe get nou, wi, pou nou manz enn minn bwi kot Selven Snack, konbien li kout nou? Enn minn bwi, lefwa mouton, li kout nou 80 roupi. Ok. E parey kouma ourit, laviann, poule. Ok. Enn ti minn frir, bol poule ase, li kout nou 40 roupi. Ok. E veg? Veg, li kout nou 50 roupi, enn minn bwi. Ok. Wi, avek kat variete kari. Sa ki nou ena, so kari pwa, pwa, salad pomdamour, sote teyokon, bred, akonpagne tou, e li 50 roupi. 50 roupi. Donk, sa ve dir, apartir 40 roupi, 50 roupi, 80 roupi, nou pe kapav manze. Manze. E so bwar, nou azout enn ti lamone pou so bwar, e nou ena osi boulet. Wi, nou ena osi boulet. Dakor. E osi, si nou bizin pas komann, lor ki nimero nou bizin telefonn? 755 02 78. Vwala. Si zot ena ninport ki komann, zot kapav telefonn Misie Selven lor nimero ki nou fek done. E osi, pa ezite pou vinn fer enn letour isi kan zot pe pas dan Pamplemousses, oubien fer li enn devwar, vinn isi, vinn gout sa minn bwi la, ou osi so bann lezot kari, parski lame Misie Selven ek lafami deryer, siper bon. Zot pou gagn bann manze vreman savoure, bien goute, ki prepare avek boukou lamour. Misie Selven, mo dir ou mersi boukou. Se enn homemade. Se enn homemade. Homemade. Donk vwala, lafami deryer, nou pe gagn manze ki idantik a lakaz, parski nou gagn so diri kari. Wi, diri kari pwason, kari poul, momon, agno, momon, wi, salad. Me vwala, ou gagn zis tou, hein, seki ou bizin, depi so minn bwi, veg, non-veg, diri kari. Donk, vinn fer enn letour kot Selven Snack ki trouv lor Rout Royal Pamplemousses, li trouv zis vizavi Zardin Pamplemousses. Misie Selven, mo dir ou mersi boukou. Mersi. Sa fer nou enn gran plezir. Bien kontan, bien kontan de vini. Parey, parey. Mwa, mo dir ou mersi boukou e bonn kontiniasion dan seki ou pe fer. Wi. Kontign fer Morisien ek bann touris dekouver nou kiltir. Parski mo bien kontan zot vini. E pou tou bann ti snack, bann kot zot ale, savedir zot devlop sa talan la pou sa bann snack la. Exakteman. Ki bann la kapav ena lamour la pou fer kiksoz pou bann, pou Morisien. Zisteman, parski nou bizin fer nou bann telespektater kone, wi, kifer nou fer lemision la. Lemision la, se enn emision kot nou fer dekouver gastronomi, vwala, dekouver nou kiltir, parski nou kiltir se manze osi. E vwala, nou travers Moris an zeneral pou fer zot dekouver sa. E la, nou kot Selven Snack, nou gagn rekomandasion, zot rekomandasion, nou vinn la. Mersi boukou. Ou ena boukou bann fans lor Facebook, boukou bann dimoun ki rekomann nou. Boukou. Enn ti mo a bann la, an pasan, enn ti mo a tou bann dimoun ki kontan. Tou bann kliyan, mo swet zot labienveni kan zot vinn isi. E mo remersi tou bann kliyan ki fidel a Selven Snack. Donk, vwala, Misie Selven, li dir li limem, vinn fer enn letour isi, zot pou inpresione. Donk, mo retrouv zot enn ti moman, lafami. Nou sorti dan Pamplemousses, la nou vinn fer enn letour dan enn vilaz ki apel Mon Goût. Nou pe kontign swiv zot rekomandasion. La, nou pou al dekouver enn lot baz ki apel Taste and Tell. Donk fami, vinn ansam avek nou, vinn dekouver sa gou la. Nou parkour kiliner pe kontigne e kouma nou dir zot, nou dan Mon Goût, nou vinn dekouver enn nouvo baz ki apel Taste and Tell. Nou ena Madam Souda avek nou. Madam Souda, bonswar, sa va? Bonswar, mersi. E sa fer nou enn gran plezir pou vinn la, parski nou kone, nou gagn rekomandasion ki ena enn bann zafer spesial isi, e li bien prezante devan nou. Ki zot fer isi normalman? Mo remersie ou, premierman, mo remersie ou ki ou'nn vinn kot zot, kot mwa la, ki sa fer enn gran loner. E bon, pou koumanse, Taste and Tell, kouma ou program, se fer goute. Vwala, Taste and Tell, se nou manze e nou goute e nou dir. Nou goute ek nou dir. Wi. Mo pou dir ou la. Vwala. E kouma ou trouve, nou pla prinsipal, se nou fer tipouri e plizier kari. Nou fer plizier kari. Veg, non-veg. Dakor. Nou ena so salad, so asar, so piman. Donk, efektivman, parski nou trouve mem alaryer dan vitrinn, wi, plizier kari, lor tali isi, plizier kari. Wi. E seki mo konpran bien, zot servi bann manze lor tali? Lor tali. Lor tali. Wi. Donk, spesialite isi, se tali. Tali, wi. Donk, nou ena veg e non-veg osi. Non-veg, wi. E normalman, Taste and Tell, li ouver toulezour? Toulezour, apar dimans. Nou travay lindi a samdi. Savedir ki ler a ki ler? Nou koumanse ver 8h30, nou fini ziska 8h leswar. Ok. Savedir si nou anvi manz tipouri ant lindi a samdi, wi, ant 8h30 a 8h leswar, wi, nou pou gagn li. Wi, bien sir. Apar kan li fini, se fini. Se fini, fini. Ok. Me dir nou enn tigit, madam, kifer ou'nn vinn avek sa konsep tipouri la? Kifer, hein? Bon, partou kot nou ale, nou gagn roti, dal pouri, wi, farta, me kifer nou pa fer tipouri? Tipouri, enn zafer li rar, pa tou dimoun ki fer li. Zisteman, fode nou al dan safran, fode nou al dan maryaz, pou nou gagn tipouri. Vwala, wi. Me kot ou, nou gagn li, toulezour, 6 lor 7. Wi. 6 lor 7. E apar tali, ena bann lezot meni osi ki zot fer? Wi, nou ena plizier meni. Nou ena, kouma nou fer ri frit, minn frit, nou fer briani, nou fer tandoori rice, e nou ena alim, boule. Ok. Nou ena mem panini, rounder. Savedir tou? Nou fer tou. Savedir tou lakwizinn morisienn, seki ena, zot fer li isi. E la nou koz enn tigit lor pri, hein. Wi. Pou nou, enn tali veg, normalman, li vinn avek konbien kari e konbien li koute? Savedir enn tali veg, nou gagn so diri e nou gagn sink kari, so asar, salad e piman, e diri e pouri, li tonm nou 80 roupi. 80 roupi. Wi. E pou enn tali non-veg? Non-veg, li vinn lor 100 roupi a 110 roupi. Savedir 100 roupi, li vinn poule, pwason, wi, 110, li vinn agno avek ti kari bouk. Ti kari bouk. Wi. Sa inportan parski ti kari bouk pa partou ki nou gagn li. E koz nou inpe lor la, kifer zot amenn ti kari osi isi? Oh, nou trouve, nou seye premie fwa, nou trouve ena demann. Ok. Ena klian ki kontan manz li, alor nou fer li ti kari. Super, super. E mo kone enn manze inpe rar, pa tou dimoun ki kwi parey kouma mo dir ou. Ok. Me mo kone ou pa tousel isi pou zer biznes sa. Wi. Kisannla ou ena avek ou? Wi, mo ena de travayer. Ok. E answit, mo ena lafami, mo tifi, mo belser ki ed mwa. Lafami vreman inportan, nespa? Wi, se bann la deryer mo ledo. Wi. Donk vwala, mo pankor koumans goute, parski mo pe prefer fini koz avek Madam Souda, parski ena boukou klian ki pe atann. E la, Madam Souda, mo osi, mo pou taste and tell. Bien sir. Mo pou goute, mo pou fer zot kone. Mo remersie ou boukou. E mo dir ou bonn kontiniasion. E la, mo pou goute, mo pou fer mo travay. Se sa mo mision, mwa, hein. Mersi. Mo bizin goute. Wi. E mo bien krwar, mo kone, li paret apetisan, de par kouler, textir ki ena, e lexperyans ki mo ena lor goute, nou kone li parfe, li bon. Me mo pou gout sa, mo pou fer zot kone. Madam Souda, mo dir ou mersi boukou. Mersi boukou. E kontign fer seki ou pe fer. Mersi. Mersi boukou. Mersi. Bon. pa kapav koz ar zot labous plin. Zisteman, nou pe manz enn ti pouri ki, normalman, li pa parey. Li pa parey dan lesans ki, isi, kot Taste and Tell, bann la ena zot fason ki zot prepar zot ti pouri. Li bien mou, bien soft, e textir la mem li diferan. Donk, kouma zot kapav remarke, se enn ti pouri ki pena boukou delwil, pena mem delwil ofet. Bien minim, e li pou rann meni la, manze la, apetisan. Parski nou pou rod ankor ti pouri. Normalman, mwa, mo kapasite, mo kapav pran sis, set, me pa kone la si mo nou pran 12, tou depan. Bann la pe kwi touzour deryer la. E la, dan mo tali, mo ena agno masala, nou ena soufler, nou ena poule, ariko, salad, zasar bilinbi ek tamarin, ek biensir piman. E seki pli spesial, nou ena nou zi limon dan gilas, silvouple. Donk, pena pli bon ki sa, ou santi ou lakaz, enn bon zi dan gilas, enn bon tali. E bon, nou koumans mision la. Nou koumans par ki zafer dapre zot? Nou koumans par ariko. Bon, nou ena osi enn tali veg e non-veg osi, me mwa, mo pran toulede, veg e non-veg. De par mo kapasite manze, zot kone. Seki inportan osi, mo panse, mo feel, mo gagn linpresion ki mo pe manz enn manze lakaz, e sa fer vreman plezir, ou kone, parski partou kot nou ale, nou gagn bann manze rapid, me bon. Me la, se enn manze ki mo santi mwa lakaz, parski inn kwi avek boukou lamour, pasion, e nou gagn li. Zot konn sa gou masala la, sa gou masala ki'nn bien kraze la, ki'nn bien marine, inn rant dan laviann la, sa ti pomdeter la fondan, e ou pran ti pouri, ou apiy li avek ou agno, pomdeter, met li enn tigit dan piman la. Mama. Zot pe kapav konpran ki mo pe dir zot, ki sa gou ki mo pe gagne la. E kan fini fer tousala, zot pa bliye zot ti zi limon. Selman, seki pli inportan osi, seki nou ena bann lezot manze osi isi, hein. Mersi, mersi boukou, madam. Mo pa pou refiz ou parski ena plas. Mersi boukou. Donk vwala, pena zis tali, ena osi bann lezot meni. Bon, nou fini koz lor agno, nou fini koz lor ariko, nou al inpe lor soufler la osi. Legim li inportan, kouma toultan nou dir, dan sak pla ki zot pe manze, esey met enn legim ladan, sa inportan. Donk, les mo bouz round la, parski mo kameramenn pe get mwa atraver, li pe trouve ki nou pe manze. Bon, li inportan pou zot kone osi, hein, ki nou pe manze. E la, nou fini koz lor soufler, nou koz lor poul. Li inportan pou bann dimoun seki pa veg. Donk, se enn poule. Madam, se enn poule sote? Nou koz enn tigit ar madam la osi, bizi. Donk, poul la, ou kone, se enn poul ki'nn sote. Anfin, pa'nn sote, me enn poul ki'nn sote lor karay avek so bann legim. E seki pli inportan, kouma toultan nou dir zot, se lamour ki bann la pe mete pou kwi sa bann manze la. Parski nou gagn li lor gou, gou zot pa pou gagn li lor televizion. Pou zot kone exakteman ki gou ki mo pe resanti isi, zot bizin vinn fer enn letour lor Taste and Tell, ki trouv lor Rout Royal Mon Goût. Donk, pou tou bann komann, zot kapav telefonn Taste and Tell, zot koz avek Madam Souda lor 5 740 23 03. 5 740 23 03. Me la, nou kontigne, parski ena enn parfin ki pe degaze dan sa round la. Mo gout li, parski mo pou gout round la e mo pou gout sa osi. Zot kone, zot kone, mo ena sis lestoma. Zot mem zot dir, mo pran kat lestoma, prete avek Ashley osi. Mama. La deza, enn burger ki bien ranpli. So leti, so tomat, fromaz, poule. Mo sir zot pou demann mwa kouma mo kapav manz tousala. Me mo pou donn zot repons la zordi. Zot kone, pou fer lemision, nou ena bann prodikter. Bann prodikter ki deryer kamera, ki pe gete ki nou pe fer. Bann la ki fors mwa. Bann la fors mwa pou manze. Donk, bann la dir mwa mo bizin manze. Donk, mwa, mo mision, mo travay, sa, mo bizin goute e mo bizin fer zot kone. Donk, fami, mwa, mo pe fer zis mo travay, seki bann misie la pe dir mo pe fer la, mwa. Donk, bon. Bon, bon. Enn gou apar, diferan, ki fer. Mwa, toultan nou dir zot, nou dan enn diferan plas, nou dan Mon Gou, bann la ena zot fason ki zot prepar zot round up, e li akonpagne par enn salad, salad li bon pou lasante, kouma toultan nou dir zot. Donk, la, lafami, mwa, mo bizin goute, mo bizin konplet mo mision, nou retrouv zot enn ti moman. Donk vwala, mo vinn kot Taste and Tell, mo goute e mo pou dir zot, mo rekomann zot sa plas la, vreman bon, bann manze la, siper savoure, enn explosion saver dan labous, parski nou ena bann zafer ki vreman diferan, enn ti pouri ki'nn kwi diferaman, donk li mari bon. Donk mersi a tou dimoun ki'nn swiv nou parkour zordi dan Pamplemousse e Mon Gou. Donk kontign swiv nou lor bann chaîne MBC sak samdi 6h30 MBC 2, 6h30 dimans MBC Sat, merkredi MBC 3 20h05 e zedi MBC Sat 22h. Biensir, lemision Fer Goute realize par lekip Arcimage an kolaborasion avek la MFDC. Nou ena Cloth pou labiyman e nou ena osi iSpace Technologies, revander ofisiel de la mark Canon. Nou dir zot bon apeti si zot pe pas atab. Kontign swiv nou lor nou paz Facebook, Instagram ek YouTube. Nou donn zot randevou semenn prosenn, mem ler, mem senn, pou enn nouvo epizod ki apel Fer Goute. Goute, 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 goute. Goute, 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 goute. Goute, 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 goute. Fer goute, fer goute, fer goute de mo kamwad, fer goute. Bon briani, satini, ti dal pouri, kotomili, fini enn minn bwi, tiana pouri, gato zinzli. Fer goute de mo kamwad, fer goute.